Moja mati dobra žena bila, a mene je lopova rodila. A mene je lopova rodila. Lopov sam ukrasti neću, a šta vidim ostaviti neću. 1, 2, tu sam ja, 2, 3, svi smo mi. 4, 5, pa opet 6, 7, ljubiti se ja ne dam. Ma bravo Fato. 6, 7, grliti se ja ne dam. A 8, 9? Ha, A 8, 9 nema. nema. Ima li još te pjesmi? Ili rano ili se svanulo. Ajde. To su mnogo bi ođe kara pjevali kad bi vrtili ovako na tepsiju. A tu stani. Raslo drvo bademovo, raslo drvo bademovo, tankovi soko, tankovi soko. Pod njim šedi dilber meho, pod njim šedi dilber meho i šećer mejra, i šećer mejra. Prez dušeka, prez jorgana, prez dušeka, prez jorgana i prez jastuka. Dušek im je djetelina, dušek im je djetelina, trava zelena. Šta je drugo? Ne znam. Je. Šta im je jasno? Jastuk im je bijele ruke, jastuk im je bijele ruke, jedno drugome. Pokraj njiha bistra voda, pokraj njiha bistra voda i ogledalo. Više njiha sitne ptice, više njiha sitne ptice, žutne lobere. Progovara dilber meho, progovara dilber meho, šećer mejri. Čuli mejro, čuli dušo, čuli mejro, čuli dušo, šta ptice vele. Ono vele da se ženim, ono vele da se ženim, jevšom od tebe. Ženi meho, ženi dušo, ženi meho, ženi dušo, ne branim ti ja. Tvoja majka sve čekala, tvoja majka sve čekala, ne dočekala. Tvoj se doro prelomio, tvoj se doro prelomio, ne dovo je. Tvoje seke sve siđele, tvoje seke sve siđele, osije dželi. Šuti mejro, šuti dušo, šuti mejro, šuti dušo, maskarim se ja.
nit je šala, ni maskara, nit je šala, ni maskara, srcu istina. Draga Fato, bravo. Ha, Aplauz. Svaka čast. ja. Kako si se sve sjetla? Ha, šta ima sad? Odlično. E, A jesi vidio Mehe što nju laže, što je maskari? a? Što nju Meho laže, jesi vidla? A, Da će se s drugom žent. ja. Ja, neke je ona njega uklila, šta je briga? Ono ti se velje da se ženi. Ja, rekle tice, a on kao ne bi, jel de? Ja. Bravo, Fato. Sjećaš li se još neke pjesme? Ono ili se svanulo. To bi se sve učilo kad bi vrtili tepsiju. Je li rano, je li se svanulo? Ah, je li rano, je li se svanulo? Mogu stići, gdje ću polaziti. Mogu stići, gdje ću polaziti. Čak daleko do Čengića kule, čak daleko do Čengića kule. Kad tu kuli Čengić Smajila ga, kad tu kuli Čengić Smajila ga. Više glave, dvije lampe gore, više glave, dvije lampe gore. Niže noga, dvije jube stoju, niže noga, dvije jube stoju. Mlađa plače, starija se smije. Mlađa plače, starija se smije. Starija progovorila i mlađoj, šta je jadna, šta plačeš, vazda ga plakala. Imaš sina, imaš tesna krila, imaš sina, imaš tesna krila. Imaš čeri, imaš razgovora, imaš čeri, imaš razgovora. A ja jadna do vijeka, a ja jadna do vijeka. Progovara Čengić Smajila ga, šta sam tebi radi, jadna šta sam tebi radi. Na me se 3 puta ženio. Tako progovara Čengić Smajila ga, da se oženim još 3 puta. Da ustanem. Povode. Da ustanem još tu 3 puta. Da ustane još tu 3 puta. Pa to reče više ne istrče. Ode. I nek ide. Bravo, Fato, super. Je. Odlično. Jesi se umorila, hoćeš malo vode? Hoćeš malo vode? Malo vruće. Evo, odo ja Fati dati vode. Za one koji ne znaju, Fata Hadžović, selo bošnjačko Halil Beli kod Izmira. Fata je živa enciklopedija. Ona tako dobro priča bosanski jezik. Ja. Ona mnogo toga zna i evo 15 godina ja snimam sa Fatom mnoge priče i Fata je zaista jedna inspiracija jednog vremena. Tako da, hvala ti Fato.
Nema na što. Puno hvala. Ha. Sad ćemo piti vode, Aha, pa ćemo opet lentrat. ja.